Iti pailang Cagayan Food Processing can Value-Adding Activities Training na ijaya kadagiti Mannalon ijay Cagayan. Ken may sa operatiba dagiti DAR beneficiaries iti Cagayan rimbang ay gapu iti tulong ti ahensya. At the report ni UCPTV intern Nicole Cordero. Naipasidong iti panagsanay iti food processing kan value-adding activities dagiti kamang ti maysa a kooperatiba iti Rizal, Cagayan. Babaan iti Department of Agrarian Reform Provincial Office. Naisuro kadakwada ti panagarami diti dried mango kan jam a makatulong iti pagbiyagan dagiti agrarian reform beneficiaries iti lokalidad. Kabayatan na iti Balesteros, Cagayan, impanakal ti ahensya ti nagbanagan ti maysa a kooperatiba at tinulungan da para iti panagnegosyo. Tinararagan cooperative kad na ipatakder iti 1990s kas benepisyaryo iti agrarian reform nga iti agdama ket adaan iti nasurok sa ngaribo a miyembro. Naadaan ti kooperatiba iti nagduduma a programa babaan iti tulong ti DAR nga iti agdama ket mangipapaay ti serbisyo kadagiti Mannalon. Laki po ang tulong ng DAR sa amin po lalo na sa mga seminars, sa mga equipments na binigay po. Yung mga trainings, napakaganda po sa yung mga trainings na kinakandak niyo po para sa co-op. Doon po kami natuto po kami i-manage ang aming kooperatiba. Nasurok may sa aribo a manok ti iniwaras ti Department of Agriculture kadagiti Mannalon iti Gonzaga, Santa Teresita, ken Santa Ana a makanayon kas pamaster kanda. Paset daytoy ti Calamity Rehabilitation Program tapno maaddaan dagiti Mannalon iti pagbiyagan iti baet ti epekto ti El Nino. Nicole Cordero para iti Pagilian.